Itu sisi bisa selak sadiki. Bukan. Ya ilah. Ose kasi pala situ saja. Ose kasi dia dapa, dia dapa. Dino. Pala situ saja. Ya Allah, tengok sudah. Itu lain. Aduh, ose pung kotor e. Anjang balu e. Ah, sorry. Boleh taruh tinggiku. Ini pi mundur. Oke, tamang. Beta mundur lagi. Oke. Empat. Tiga. Empat. Alah, masuk deh. Ragu. Mau sampai saja. Ragu sih. Masuk. Sumpah, siap wasit. Aduh. Bagi-bagi. Ya, lagi. Aduh, gila. Lupa pada apa ya? 225. Minum. Minum. Kan di sana, kita kira kan backhand kan biasa kan. Main. Dia so baca YouTube lagi. Oke. Dia tertawa gitu. Ih, kasi kasana juga. Allah. Masa sih beta? Bisa, dong bermain, dong bermain ini. Ya, bisa, bisa. Bisa bermain. Main, main, main. Penonton jangan tertawa. Berapa lagi? Berapa, berapa? 34. 34? Beta lupa tunggu. 34 sapa? 34. Woi, tiga, oh, siapa 34, siapa? Masih lagi jauh tuh. Ya. Apa poin dia? Orang. Salah, salah, salah. Orang. Salah. Oh, sini masih. Itu bisa. Oh, semuanya. Saya bisa. Saya bisa. Saya. Ya, bola bodo-bodo. Bisa bagitu. Anjing lo. 5 sama. Ah, gila. 3-5. Bola. Gila. Salah itu. Terakhir. Terakhir. Main sudah. Seng akang lai. Terakhir. Terakhir, ana seng akang lai. Iya, iya, sudah. Ya, sudah. Memang. Orang su bilang, seng bisa rubah. Terakhir. Terakhir. Seng bisa rubah. Dari sini ka sini. Ih. Ah. Ih, itu boleh, itu boleh masuk. Kalau masuk. Ah, apa lai? Apa lai? Nah. Ya. Seng ada pura-pura itu memang bagus. Karena seng ada orang. Berani deh. Berani, naik.